Poème numéro 43. Au hasard de nos vies. Un regard. Pénétrant et complice, lancé non sans malice, et j'ai vu naître l'amour, foudroyé sans détour. J'ai esquissé malgré moi, mes sens en plein émoi, un sourire. Histoire de lui dire, seul à nous trahir, afin qu'il grandisse, sachons avec délice échanger à l'instant, inoubliable moment, un baiser. Avec hardiesse, à sceller nos deux corps révélés, bouche, langue et salive, aviver le désir. Vive nos mains, à tire d'aile, réclamer quant à elle une étreinte. Oui, fêtons ces mois d'été, nos rêves bleus enchantés, jetés à la volée, coloriront en rose nos soirs au balcon. À partager dans l'allégresse, nous jouirons dans l'ivresse des mots. Livrons-nous à leur beauté, offrons-nous avec légèreté, avant qu'avec l'automne là, l'idylle ne se meurt ici-bas, laissant comme seule trace sur chaque joue, avec grâce, une larme, dans laquelle nous noierons deux cœurs guère fanfarons, conscients à l'instant même de la fin de l'amour, blême. Mais, à ne pas être belliqueux, nous errerons jusqu'à ce que l'oubli, haïssable, minable, pendable, a dénoué maint lien palpable qu'avaient tissé sexe et esprit, unis par une passion sans prix, ne l'arrache au final à la chair pour la dissoudre dans les airs. Oui, ce ravageur oublie. Lui seul vide de son sang, sans armes, un charnel passé, soudain privé de charme. Si salvateur pourtant, puisqu'il désincarne sans drame les trop possessives affections de nos fières inaccessibles âmes. Poème écrit par Philippe Parot entre le 8 et 10 juin 2014.